السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى وخذوا العبرة، خذوا العبرة من الحادثة في تاريخ الإسلامية في غزوة البدر. قال تعالى في كتابه: قد كان لكم آية، قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة، يوم يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза вай уггар хьалха. АллахӀ Делах кхерарца хӀокху дийцарехь вайна дуккха хьехам хилийта беза вай, хӀокху дийцарехь дуккха пайданаш эца беза вай вайна. Лераме бусалба нах, хӀара мархий бутт бу, тахана 16-гӀа де ду. 17-чу денахь, мархий баттахь, ислам тарихехь, вай дин тарихехь доккха гӀазот, Бадрангахь гӀазот хилла. Пайхамар асхьабашна, пайхамарна боккха синтем хилла, Делера охьа орца деана царна, маликийн орца кхаьчна царна, АллахӀ Дала шен эскар даийтина царна цу дийнахь. Оцу дийцарх лаьцна тахана вайна пайданаш бовлийта беза вай оцу дийцарехь, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «إن في ذلك», оцу дийцарехь боккъала а, «لعبرة», хьехам бу цуьнгахь, ойла ян хӀума ду цуьнгахь, хьанна ду иза? «لأولي الأبصار», хьекъал дайшна боху Дала سبحانه وتعالى. «إن الذكرى تنفع المؤمنين», боккъала а хьехамо муъмин нахана пайда боккху цо. Лераме бусалба нах, вай Делан Элча, عليه الصلاة والسلام, вайна массарна ма-хаъара, шен махках вала везаш нисделла цунна. Шен даймахках, ша винчу махкара, Маккара аравала везаш нисделла цунна, шен бахам, шен мел долуш дерг охьа а тесна. Иштта цунна нисделла ца Ӏаш, цунна тӀаьхьа мел хӀоьттинчунна махках вала везаш нисделла царна. Шайн бахамах а бевлла уьш, шайн гергарчу нахах а бевлла уьш, шайн массо а хӀуманах а бевлла уьш. Юха цул тӀаьхьа Мадинатахь гӀоьнчий белла цунна Дала, ансараш белла цунна, хьо хьанвагӀахь, хьайна тӀаьхьахӀоьттинарг валош хьо хьанвагӀахь, оха хьуна гӀо дийр ду хьуна, я РасулаллахӀ, аьлла, цуьнца мах бина. Цунна юххе дӀа а хӀиттина, шайн бахам, шайн синош дӀа а делла, къонахой бевлла цунна Мадинат олучу шахьарахь. ТӀаккха вай Делан Элча, عليه الصلاة والسلام, цу махка дӀавахана, Маккара буха ваьлла шен асхьабаш эцна. ТӀаккха массо а асхьабо шен бахам цу махкахь битина хилла. Массо а асхьаб ша буха волучу хенахь, ша хьалхаваьллачхьана доккха хӀума а хеташ, Маккара буха ваьлла дӀавахана хилла Делан Элчанна тӀе. Иштта и мел динарг цига дӀаваха везаш нисделла. Юха цул тӀаьхьа вай Делан Элча, عليه الصلاة والسلام, Мадинатахь вехаш волуш, цхьа шо хан-зама дӀаяьлча, иштта шолгӀа шарахь, вай Делан Элчанна, عليه الصلاة والسلام, хабар тӀекхаьчна. Иштта Шема олучу махка дӀа а яхана хьайогӀуш къепалла ю оцу Маккарчу къурайшийн, церан уггаре, церан бахам, церан йохка-эцар а йохьуш, хьабогӀуш нах бу уьш. Царна хьалхаваьлла Абу Суфьян ву, 30, 40 стаг ву уьш. Масех эмкал ю уьш, оцу эмкалш тӀехь Макки чуьра къурайший, церан бахам бу, церан даьхний ду, деший ду, детий ду, ша мел долуш долу бахам бу, юург ю, мег ю цаьрца, аьлла, вай Делан Элчанна хабар тӀекхаьчна. Вай Делан Элча, عليه الصلاة والسلام, иштта шен асхьабашна хӀун дина хазахетуьйтур дара техьа бохуш ойла еш, иштта хан-зама хилла иза. ТӀаккха вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, сиха хан ца йолуьйтуш, сиха шена уллехь болуш болу шен накъостий, шен вежарий, асхьабаш гулбина, 300 масех стаг, 20-х ца кхоччуш, 320 ца кхоччуш, 320 иштта. Пайхамар уллехь дӀа а хӀиттина, сихбелла, дӀабахана уьш. Пайхамар асхьабашций 70 бен эмкал ца хилла, пайхамар асхьабашца шиъ бен говр ца хилла. Вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна хьаэцалуш долу герз хьаэца цара кхин боккха бина кечам ца хилла цара. Юха цул тӀаьхьа оцу эскарций вай Делан Элча дӀавахана Бадр олучу метте. Бадр Мадинатна, Маккана юккъехь ю. Мадинатара дӀаиккхичий, Макка йолчу агӀорхьа дӀавахча, хӀорда агӀорхьа дӀавахчий, 160 километр, 150 километр, иштта генахь меттиг ю иза. Эцу метте дӀавахана иза, шен эскар а эцна, шена юххехь 100 мухӀажир а волуш, биснарш берриге а ансарш болуш. 100 мухӀажир Маккара хьавеанарг ву, 200 сов оьккхуш Мадинатара ансарш бу. Цаьрций дӀавахана иза цу махка. И хӀунда ваханера иза? И ца ваханера шуна Ӏалашо йолуш, нахана зулам дан, я адам де, я адам хӀаллакдан, я Ӏалашо ца хилира шуна вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай Элчан Ӏалашо хӀун хилира? Цуьнан асхьабашкара хьабаьккхина болуш болу бахам, церан даьхний ду-кх и дукхах дерг цара, оцу Шемахь дохка а доьхкина, цу Шемахь шайна ял йолуш йолу сахь хьайохьуш бохуш бу уьш, царна тӀе а дахана, и вай даьхний вай цаьргара хьадоккхур ду-кх, и Ӏалашо хилла церан, и Ӏалашо хилла цуьнан, тӀом бан Ӏалашо ца хилла асхьабийн, цига дӀабахана уьш, цундела бина боккха кечам ца хилла церан. ТӀаккха вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цига дӀакхаьччий хиъча, Абу Суфьян, оцу къепалан хьалхаваьлла волуш волчу Абу Суфьянна и хабар тӀекхаьчча, вай Делан Элча хьавогӀуш ву аьлла, шен асхьабашца шегара бахам хьабаккха. Абу Суфьян шеца кхин цхьа стаг лаьцна, сиха Макки чу хаам бан вахийтина цо стаг, Дамдам бохуш волу стаг вахийтина цо. Оцу стага Макки чу а вахана, мохь бетта волавелла иза: «Ва Къурайш, меттахдовла хьеба, хьалагӀиттинчеран сиха вай хьайогӀуш йолу къепал бу хиъна Ӏаш, и хьаяккха воьдуш Мухьаммад ву боху, цуьнан асхьабаш бу боху, сиха вовшахкхета деза вай». Цул тӀаьхьа Макки чохь шайтӀан эскар вовшахкхийтира шуна, 1000 сов оьккхуш, 1000 адам хилла уьш, дуккха а эмкалш хилла цаьргахь, 700, 200, 200 говр хилла цаьргахь, боху-боху герзаш хилла цаьргахь. Иштта цара вовшахтоьхна шайна цигахь даа а, мала, дуккха а хӀума вовшахтоьхна цара. Цигахь шайна хан яккха а дагахь, арабевлла уьш. Хьалхаваьлла Абу ЖахӀил волуш, хьалха а бевлла, дӀабахана уьш. Делан Элчанна иштта вуьтур вац вай Делан Элча, Мухьаммад вай иштта вуьтур вац, цуьнан асхьабаш вай иштта забарш йойтур яц, вай уьш хӀинца совцо ма-безза совцор бу вай, аьлла шайн дагахь, и боьха Ӏалашо шайн кийра а йоьллина, и ямартло шайн кийра а йоьллина арабевлла хилла уьш, хьалхаваьлла Делан мостагӀа волуш. Юха цул тӀаьхьа уьш дӀабоьлхуш, оцу Абу Суфьянна вай Делан Элча хьавогӀий хиъча, шен Ӏадатехь бохуш болу некъ бита а битина, и некъ хийцина Абу Суфьян. Абу Суфьян хӀорда болчу агӀор дӀа а вахана, ша Ӏадатехь нах лелаш болчу новкъахула ца вогӀуш, кхечу агӀор дӀавахана иза. Мадинат йолчу агӀор хьа а ца вогӀуш, Бадр агӀор хьа а ца вогӀуш, кхечу агӀора мелла а хӀорда йистехула тоьхна, хӀорда гӀайре юххехула Макки чу охьаваха, тӀаккха кӀелхьарваьлла иза. Пайхамаран асхьабех кӀелхьарваьлла иза. ТӀаккха ша кӀелхьарвалар билгалдаьлча, Абу Суфьян хабар дахьийтина юха къурайшашка. Иштта къепал хьалха а яьлла шуна, эмкалш хьалха йойла шуна, шу бахам хьалха баьлла шуна, шуна цхьа а хӀума оьшуш дац шуна, шу цига дӀадаха ца оьшу шуна, аьлла цара. Абу ЖахӀил чӀогӀа буьрса стаг хилла шен дагахь, оьгӀазе хилла иза, ша иштта юхавер вац, ша иштта юхавала араваьлла вац, ша бакъ дац цуьнан моьттиг, Мухьаммадан моьттиг бакъ дац, цуьнан асхьабашан моьттиг бакъ дац шуна. Вай хӀун дийр ду хаьий шуна? Вай Бадранга дӀа а кхочур ду, вай Бадрангахь дуур ду, вай Бадрангахь мер ду, вай уьш хьа а лоьцур бу, вай царна иштта дуьтур дац шуна, аьлла, иза Ӏалашонца уьш дӀабахана Бадранга. Юха вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадрангахь Ӏаш хилла. Аса Бадрангахь Ӏаш волуш, шаьш араяьккхина йолуш йолу Ӏалашо хийцаелча, вай Делан Элча, хала хилла цунна и хӀума ша решать дан, ша и хӀума хьукам дан, и чекхдаккха хала хилла цунна, шен асхьабех дагавуьйлуш хилла иза. Шен асхьабех дагавуьйлуш, вай тахана арабаьккхина болуш болу некъ, хӀай сан вежарий, хӀай асхьабаш, «Аширу илаййа», ша шуьга дагаволуш ву шуна, хӀун дан деза вай, лета вай царах хьабохуш, и Делан мостагӀа ву, элчанна хиъна уьш хьабохуш хиллий. Элчанна хиъна, и мостагӀий хьакхочуш буй, Абу ЖахӀил хьалха а ваьлла. Юха элча дагаволуш хилла, хьалагӀоттуш хилла Абу Бакр, Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо аьлла: «Я РасулаллахӀ, хьайна Дала дагадаийтинарг ахь де, тхо хьуна тӀаьхьахӀуьттур ду хьуна. Тхо хьуна тӀаьхьахӀуьттур ду хьуна, я РасулаллахӀ. Боккъала а, ахь бохучунна тӀехь тхо дӀагӀур ду хьуна». ХьалагӀоттуш хилла Ӏумар. Ӏумарс: «Я РасулаллахӀ, ахь бохург чекхдаьлла ду хьуна, тхо хьан накъостий ду хьуна, хьайн луург дан йиш йолуш ву хьуна, хьайн луъу хьукам делахьний», олуш хилла цара массара. Иштта кхечо, кхечо, хьабаьхкина болуш болчу массара мухӀажарш жоп луш хилла, мухӀажарш. Юха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «وكان الأنصار قد بايعوا الرسول في بيعة العقبة الثانية على أن يحموه في بلدهم المدينة». Пайхамаран асхьабаш, ансарш, элчанна дош делла хилла, шаьш хьо Мадинатехь ларвийр ву аьлла. Шаьш Мадинатехь ларвийр ву хьо, Мадинатехь хьуна тӀе цхьа хӀума кховдуьйтур дац хьуна шаьш, я РасулаллахӀ, аьлла. Амма хӀорш Мадинатал арахь ма бу. ХӀорш Мадинатал арахь 100 километр сов генахь ма бу, элчанна и дагахь хилла. Ансарш хӀун олу техьа? Ансарш хӀун дуьйцу техьа? Церан хӀун ойла ю техьа? Церан ойлане хьоьжуш хилла вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «فأراد الرسول معرفة رأيهم من الموقف الجديد», хӀунда аьлча Ӏалашо хийца ма елла церан. Дуьххьара арабовлучу хенахь тӀом бан дагахь хилла ма бац уьш. Дуьххьара арабовлучу хенахь шайн бахам хьабеша арабевлла ма бу уьш, шайн даьхни хьадаккха цаьргара арабевлла бу уьш. Амма хьал хийцаделла царна. ТӀом бо вай, хӀун до вай? ТӀом бо вай я ца бо вай бохуш долу хӀума хилла церан. ТӀаккха оцу хьолехь: «فاستشار أصحابه عامة وقصد الأنصار خاصة». Вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина ансарий дагара хаа лууш хилла цунна. «فاستشار الناس وأخبرهم عن قريش، فقال أبو بكر الصديق، فقال المقداد ابن عمرو». Микъдад ибн Ӏамру, пайхамаран сахьаби, ал-мухӀажир ву. Цо аьлла: «Я РасулаллахӀ, я РасулаллахӀ, امض، امض, хьо дӀагӀо бохург ду иза, لما أراك الله، فنحن معك, хьайна Дала хаийтинчуьнга, хьайна хеттачунна тӀехь дӀагӀо, тхо хьоьца ду хьуна, я РасулаллахӀ. والله لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل». Бану Исраилаш Мусага аьлларг оха хьоьга эр дац хьуна, я Мухьаммад. «اذهب أنت وربك فقاتلا», аьлла Бану Исраилаш Мусага. Хьо, хьан Дела, аьшшимма бе тӀом, тхо ца догӀу хьоьца, аьлла цара Муса пайхамаре. Оха хьоьга эр дац хьуна. «إنا هاهنا قاعدون», тхо кхузахь Ӏийр ду, хьо дӀагӀо, ахь эхь бе хьайн тӀом хьайн Делаца, аьлла хилла цара. «ولكن اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون». Хьо, хьан Дела, шуьшинна цхьаьна тхо а ду шуна, тхо а ду хьуна, я РасулаллахӀ, хьайн Делан элча, аьлла цо. «فوالذي بعثك بالحق لو سرت بنا إلى برك الغمد لجالدنا معك من دونه حتى تبلغه». ТӀаккха аьлла-кх цо, хьо, иштта Йеменахь цхьа остров бу и жима, цу заман чохь гена меттиг ю-кх и хьахош, церан шайн маттехь, оцу метте хьо дӀаводахь, я РасулаллахӀ, тхо хьоьца хир долуш ду хьуна. ХӀинца вай заманчу аьлча, Австрали муха ю, моццул генахь ю иза. Оццул генахь хьо дӀавоьдуш велахь, я РасулаллахӀ, тхо хьоьца хир ду хьуна аьлла. فقال له رسول الله: خيرا، جزاك الله خيرا. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хьуна. ХьалагӀоттуш ца хилла цхьа а ансари. فقال: رسول الله، أشيروا. Ша юха дагаволуш ву шех. أشيروا. الله أكبر. أيها الناس، وإنما يريد الأنصار. Ансарш бу цунна лууш берш. أشيروا. قال له سعد بن معاذ. СаӀд бин МуӀаз ансари ву, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлда цунна. والله يا رسول الله، كأنك تريد نحن، يا رسول الله. Тхо ду-кх хӀинца ахь хьуна хаа лууш дерг, тхан ойла хаа лаьаш ву-кх хьо, хӀай Делан элча. قال: أجل. Ву дера, ша шун дог-ойла хаа лаьаш ма ву. قال سعد, СаӀд аьлла дешнаш хьовсуш: يا رسول الله، آمنا بك. Тхо хьех тешна ма ду. وصدقناك, оха хьо бакъ ма вина. وشهدنا ما جئت به هو الحق. Ахь деанарг бакъ ду аьлла, оха тоьшалла ма дина. وأعطيناك على ذلك عهودنا. Оха хьуна дош ма делла, оха хьоьца мах ма бина. ومواثيقنا على السمع والطاعة. Ахь бохучуьнга оха ладугӀур ма ду, тхо хьуна муьтӀахь хир ма ду аьлла оха. فأمض. Хьо дӀагӀо, я РасулаллахӀ. لما أردت فنحن معك. ВаллахӀи, тхо хьоьца ма ду, я РасулаллахӀ, са ма гатде. فوالذي بعثك بالحق. Хьо пайхамар вина ваийтинчу Делах дуй ма бу ша. لو استعرضت بنا البحر فخضته لخضنا معك». Я РасулаллахӀ, нагахь санна хьо оцу хӀорда чухула дӀаваха веза аьлла, хьуна Дала иштта ахь и хӀума решать динехь, и хӀума ахь билгалдаккхахь, валлахӀи, хьуна тӀаьхьахӀиттина оцу хӀорда чухула дӀа ма догӀу тхо. في الحرب. والله إنا لصبر في الحرب. Тхо тӀамах кхоьруш дац хьуна, я РасулаллахӀ. ТӀом тӀехь тхо собаре ду хьуна. وصدق عند اللقاء. Тхо дуьхьал кхеттачу хенахь, и дуьхьалкхетар, валлахӀи, тхо ловр долуш ду хьуна. لعل الله يريك منا ما تقر به عينك. Хьайн луъург, хьайна хеттарг тхоьга хьаалахь, я РасулаллахӀ. فسر على بركة الله. Делан пурбанца дӀаволало. فسر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بقول سعد. Вай Делан элча самукъадаьлла цунна. Самукъадаьлла цунна СаӀдас аьлла долуш долу дашца. ونشطه. Самукъадаьлла. ثم قال, элчано аьлла-кх: سيروا وأبشروا فإن الله وعدني. Дика ду, иншааллахӀ, вай хӀинца кечам бийр бу, вай лата ца леташ девр дац. وعدني, сан Дала суна ваӀда йина шуна, إحدى الطائفتين, шиннах цхьаъ. И бохург хӀун ду? Я Абу Суфьян, Абу Суфьян къепал ю вайна хьаелла езаш Дала, я Абу ЖахӀил, Делан мостагӀий бу вайга Дала, вай куьйгашкахула хӀаллакбан безаш. Шиннах цхьаъ вайна хила дезаш ду шуна. والله كأني أنظر إلى مصارع القوم. Вай Делан элча цул тӀаьхьа асхьабаш шена муьтӀахь хилар билгалдаьлча, церан майралла, церан къонахалла шена билгалъяьлча, واجتماعهم على القتال, церан барт хилар, церан марзо вовшашца йолуш йолу, церан баккъала а долуш долу сидкъ, церан собар гучудаьлча, элчано хӀун дира, Ӏалайхиссалату вассалам, بتنظيم جنده, шен эскарна тӀехь низам хӀоттийра цо. ثم أرسل عيونه الجواسيس. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эскаран низам дӀахӀоттийначул тӀаьхьа ладогӀа нах бахийтира цо, мича кхаьчна керста нах, мичахь бу, мичахь ду и эскар, мичахь ду и шайтӀан эскар. أين القوم وعددهم وكم عددهم؟ Мел бу уьш, багарбалар мел ду церан? ومن فيهم, мила ву царна юккъехь, мила ву царна юккъехь сий долуш верг мила ву, хьалхаваьлларг мила ву, من أشراف قريش, Абу ЖахӀил хилла цаьрца, Ӏукъба бин Аби МуӀайтӀ хилла, Умай бин Халф, Билал хьийзийна волуш волу Умай, Делан мостагӀа, и хилла цаьрца. كان يعذب المسلمين في مكة, Маккахь бусалба нах хьийзийна болуш болу и боьхамаш хилла цаьрца, في مكة. ومنهم, цара хьийзийначех Билал ву, кхин бусалба нах хьийзийна болчех хилла уьш. Царна хьалхабевлларш берриге дукхах берш уьш хилла оцу юккъехь. Вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и билгалдаьллачул тӀаьхьа, шен асхьабийн низам дӀахӀоттийра цо. Шен низам дӀа а хӀоттийна, хьа а веана Бадрангахь, кху меттахь вай вовшах лата дезаш ду шуна, кху меттахь Абу ЖахӀил охьавужур ву шуна, кху меттахь хьанал охьавужур ву шуна, кху меттахь Умай охьавужур ву шуна, кху меттахь, кху меттахь, кху меттахь бохуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, меттигаш билгалъяьхира цунна, АллахӀа кхаъ баьккхинера цунна, АллахӀа хаийтинера цунна. АллахӀ Делера шена гӀо кхочур хилар хаийтинера цунна Дала. Цул тӀаьхьа, ولما نظم صلى الله عليه وآله وسلم, вай Делан элчано шен эскаран низам дӀахӀоттийначул тӀаьхьа хӀун дира цо? Шен эскаран низам дӀахӀоттийначул тӀаьхьа оцу майданехь, оцу тӀом хир болчу майданехь, цунна кӀел хӀотта, иштта цхьа четар динера асхьабаш. Цу буха вахара иза, цу буха а вахана, шен Деле хьаставелира иза. Шен Деле доӀа дира цо, улле хӀоьттина Абу Бакр волуш, СаӀд бин МуӀаз волуш. Цо доӀа дира-кх: «اللهم انجز لي, я АллахӀ», аьлла, куьйгаш айбина доӀа дира цо. «Я АллахӀ, ما وعدتني, Айхьа суна йина йолуш йолу ваӀдо, Айхьа суна лур ду аьлларг кхочушдехьа, я АллахӀ. اللهم إن تهلك هذه العصابة, Ахьа нагахь санна хӀара тоба суна тӀаьхьахӀоьттина йолу ахӀлул ислам, Ахьа хӀара хӀаллакйина дӀаяккхахь, я АллахӀ, لا تعبد في الأرض أبدا, хӀокху латта тӀехь Далла Ӏибадат деш стаг хир вуй те цхьа а? Я АллахӀ, хьан гӀийллайш бу хьуна шена тӀаьхьахӀиттинарш. Я АллахӀ, хьан эскар ду хьуна хӀара». وما زال عليه الصلاة والسلام, Деле хьесталуш, يدعو ويستغيث, доӀа деш лаьттара иза. Шен белш тӀетесна йолуш йолу тӀера кӀади охьадожжалц вай Дела Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хила цунна, цуьнан охьадоьжна долуш долу кӀади тӀе а тесна: «Я РасулаллахӀ, тоьар ду хьуна, я РасулаллахӀ, АллахӀ Дела вайна гӀо дийр долуш ву хьуна», аьлла, тем бира цунна, тем бира цо цунна, тем бира цо: «Я РасулаллахӀ, тоьар ду хьуна, АллахӀ вай гӀоьнча ма ву, إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم», боху Дала. Аша гӀо дийхира шега, ша шуна жоп делира боху. فخرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, кхана хуьлу иза, 17-чу денахь, Оцу буьйсанна буьйса яккха охьахийжира уьш. ЯлхитталгӀа, таханлера де, буьйса яккха охьахийжира уьш, шайн кечам бина, тӀом бийр бу вай хӀинца аьлла, шен сацам бина, оцу буьйсанна догӀа деара доккха. И догӀа деачи, пайхамаран асхьабашна доккха гӀуллакх хилира цунах. Пайхамаран асхьабаш чӀогӀа набарш кхийтира оцу буьйсанна, Дала набарш кхийтийтира царна. Царна юккъехь цхьаволчарна гӀеххьа тӀе а догӀуш, набарш кхийтира царна. Оцу буьйсанна царна и хи деачи, и догӀа деачи, церан меттиг тоелира, амма керстанех хьал галделира. Царна баккхий бохамаш хилира, шаьш къоьлуш долу са юкъагӀделира церан, шаьш етташ йолу ватанаш, шайн хелхарш сацо дезаш нисделира церан, тӀаккха шайн дууш-молуш Ӏаш болу, шайн къаркъанаш муьлуш Ӏаш болу, уьш церан хьал галделира. Цул тӀаьхьа, лераме вежарий, АллахӀ Дала тӀом дӀаболабалийтира. ШолгӀачу дийнахь, 17-гӀа де хилла иза мархий беттан, тӀом дӀаболабелира. Кхоъ сехьа а ваьлла, кхоъ церах, кхоъ асхьабех волуш, пайхамаран асхьабех сехьа ваьлла волуш волчу кхаьмма, церан кхоъ вен вуьйш, юха цул тӀаьхьа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, омра дина: «فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة». Делан некъа тӀехь тӀом беш цхьа тоба яра, важа тоба шайтӀан некъа тӀехь тӀом беш яра. ХӀун хилара цигахь? Дера хилара. Цул тӀаьхьа ал-маӀракехь вай элчан толам белира Дала. Маликаш, царна гуш доцуш, малайкаш, АллахӀ Дала маликаш диссийра царна эзарнашкахь. АллахӀ Дала сийсаз бира цигахь шайтӀан эскар. АллахӀ Дала цигахь церан кортош охьаэгийра. Церан кортош, хьалха болбуш болу кортош буй, церан коьрта нах буй, уьш охьаэгийра Дала, бохург ду, хӀаллакбира Дала уьш. 70 стаг церах хӀаллаквира Дала. 70 стаг церах хӀаллаквина, 70 йийсаре вина, каравеара церах. Вай асхьабех, пайхамаран асхьабех 19 стаг дӀакхалхар нисделира. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, и маӀрака чекхъяьллачу хенахь, и тӀом чекхбаьллачу хенахь, кхаа дийнахь сецара цигахь. Цул тӀаьхьа церах берш биснарш бойдара, шайх хилларг хӀун ду ца хууш. ТӀаккха цаьргахь хилла болуш болу бахамаш вай асхьабашна кара а баьхкира цигахь, цаьрга хилла долуш ду. Уьш шаьш а бойда кӀелхьарбевллара цхьаберш, цхьаберш байара, кара баьхкира. Юха цул тӀаьхьа вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш кечбина, шен дӀакхелхинарш, шаьш дӀакхелхинчу меттехь оцу маӀракехь дӀабоьхкира, 19 сахьаби дӀавоьллира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу керстанех декъий хьа а гулдина, оцу керстанех декъий цхьана таьӀначу метте охьа а дихкина, وقف رسول الله على القتلى من قريش فقال, элчано цаьрга элира оцу декъашка: «بئس عشيرة النبي كنتم لنبيكم». Ма боьха тайпа хилла-кх шу, ма гӀо тайпа хилла-кх шу. Шайн пайхамарна, шайн тайпанах а волуш волу шайн пайхамарна уггаре ямарта боьха нах хилла шу. «كذبتموني وصدقوني الناس». Аш ша харц вира, наха ша бакъ вира. «وخذلتموني ونصروني الناس». Аш ша, шу со сийсаз ваккха гӀоьртира, наха суна гӀо дира шуна. «وأخرجتموني وآواني الناس». Аш ша араваьккхира шен махках, наха ша тӀелецира шуна. ثم حفر، ثم, цул тӀаьхьа уьш гулбина, берриг сахьабаш хьоьжуш болуш, элчано элира цаьрга: «يا عتبة، يا أمية، يا أبو جهل», бохуш, цӀераш йохуш церан хӀоранна: «هل وجدتم ما وعد ربكم؟» Шайн Дала шайна йина йолу шун ваӀдо хилина шуна? Кхечина шу шаьш кхочучу метте? Жоьжахати чу кхечина шу? Кхечина шу? «فإني وجدت ما وعد ربي». Валлахи, сайн Дала сайна йина йолуш йолу ваӀдо суна-м хили. Суна елира-кх сайн Дала, сан ваӀдо кхочушйина, и шуьнниг кхочуш хилла хир йолуш юй хаьа шена. Ша тешна ву-кх, шу кхаьчча меттиг шена гуш ю-кх. فقال عمر, Ӏумара элира уллехь волу: «يا رسول الله، ما تخاطب من أقوام قد جيفوا؟» Бала белла дӀабевлла болуш болчу оцу боьхачу нахе къамел деш ву хьо, царна ахь дуьйцург хезаш ду, я РасулаллахӀ? «والذي نفس محمد بيده، ما أنتم بأسمع لما أقول منهم». Валлахи, ша Делах дуй ма буу шуна, ша дуьйцуш дерг дуй, шуначул чӀогӀа дика хезаш ма ду царна, АллахӀ Дала хазуьйтуш ма ду царна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалераме бусулба нах, и вай тарихехь бусулба нахана тӀехь леладеш долу хӀума кху мархий баттахь чохь уггар хьалха малайкаш дӀаӀийттина Жибрил малик тӀехь, Ӏалайхиссалам, говр тӀехиъна долуш, Шен эскарца тӀом бина, малайкаша тӀом бина йолуш йолу меттиг ю иза вай тарихехь. Оцу меттехь АллахӀ Дала царна толам белла шуна ши хӀума бахьана долуш. Церан баккъала а долуш долу ихлас, церан сидкъ бахьана долуш, церан доггах лелар бахьана долуш, церан собаре хилар бахьана долуш. АллахӀ Дала боккъала а иштта вай лелош долу хӀума доггах а долуш, собаре а долуш, иштта ийман чохь чекхдовла АллахӀ пурба лойла вайна. АллахӀ Дала суна а гечдойла. وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. Шуна а гечдойла. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فلقد ربت هذه الغزوة عقول الرجال من أصحاب رسول الله، واستفادت منها أمته من بعده، كيف لا وقد ذكره الله عز وجل في كتابه. Лераме бусалба нах, боккъала оцу гӀазото, оцу Бадрангахь хилла долчо хийла къонахой хьекъалш самадаьхна цо, хийла асхьабашна дуккха а пайда баьлла цунах, واستفادت منها أمته. Пайхамар уммато пайда эцна оцу, من بعده. Цул тӀаьхьа цунах пайда муха оьцур бацара, ойла еш, тахана пайхамар асхьабаш кӀеззиг бу, цаьрца дуьстича, кечам бац бина, кхилла ю. Уьш кхузза, доьазза совнах дукха бу. ХӀетте а АллахӀ Дала Шен пурбанца толам белла-кх царна. ХӀун бахьана ду иза? ХӀун бу вайна пайда оцу тарихехь вайна баьлла болуш болу пайда хӀун бу? И ду вайна тахана хьалаца дезаш дерг, лераме бусалба нах. Уггар хьалха, أن القلة والكثرة, вай хӀуъа а дӀадолочу хенахь башхо яц шуна. КӀеззигай, дукха хиларай لا علاقة لها بالنصر. Делера гӀо хилар тӀехь вай дукха хилар цо цхьа а дан гӀо дац шуна. فالنصر من عند الله تعالى. Вай кӀеззиг хиларх ницкъ луш верг АллахӀ Дела ву, гӀо луш верг АллахӀ Дела ву. Коьртаниг дӀадолош долу хӀума хӀуъа далахь, итт бен вацахь, доггах доладой стаг, доггах ихлас долуш, цхьанне хӀуманна дуьхьа доцуш, Делан дуьхьа дӀадоладой хӀума, цо гойту-кх АллахӀ ваьнча хилар оцу вайна хилла долуш долчу тарихехь, вайна хезачо гойту-кх тахана АллахӀ Дела ваьнча хилар. Иштта, ومنها أنه بتقوى الله مع الصبر. Хьо собаре а волуш, хьо Делах кхоьруш хилча, يكون النصر, тӀаккха хуьлуш бу и толам. والإعانة من الله, тӀаккха хуьлуш ду Делера гӀо. بلى إن تصبروا وتتقوا, боху Дала цу меттехь цаьрга. Шу собаре а хилла, шу Делах кхоьруш хуьлий шу, АллахӀ Дала гӀо дийр ду шу, малайкаш дохкуьйтур ду шуна, АллахӀ Дала гӀо дийр ду шуна аьлла, АллахӀ Дала эзарнашкахь малайкаш даьхкийтина царна. Цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг, أن حرص النبي صلى الله عليه وآله وسلم, оцу гӀазотехь вайна кхин хӀун бу пайда, вай Делан элча шен асхьабех дагавалар дукха дезаш хилла-кх цунна. Ша хӀума решать дичи а волуш ма вара иза. Вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабех дагавалар сутара хилла иза في غزوة. والمدير الحاذق ву иза. فلم تمنع مكانته أن يستشير من هو أدنى منه. Цуьнан маканат, ша пайхамар хилар, шегахь долуш долу дарж бахьана долуш, шел лахара болуш болчу нахах дагавалар бохуш долу хӀума, и дуьтуш ца хилла цо. Церах дага а ваьлла иза. Церах дагаваьлчи, церан ойла, церан хьекъал хьаэцна цо. وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين, боху Дала элчане. Дагавала хьайн асхьабех, дага а вала, тӀаккха хьо цхьа хӀума дан волуш волахь, АллахӀана тӀе болх била. Хьовсал, тахана цуьнгахь вайна доккха масал ду-кх. Тахана масал ду вайна, шеца нах болуш волу стаг милла валахь, шен нахах дагаволуш, вистхуьлуш, царах дагаволуш, цаьргара хьекъал оьцуш хила веш ву-кх хӀора, со цхьаъ бен, со бен кхин хӀума а дац, халас, ас аьллий, со чекхдала дезаш ду хӀара хӀума, баха йиш ца хилар, иза адамийн гӀиллакх ца хилар гойту-кх цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дагаваьлла-кх шен асхьабех. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара, лераме бусалба нах, حب أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم له أشد الحب. Вай Делан элча дукха везаш хилла шуна асхьабашна. فلم يمنعهم رغبتهم في القافلة. Шайна и бахам безара аьлла, и къафила, йогӀуш йолу къафила церан Ӏалашо, цу тӀехь чекхбовла ца гӀоьртина шуна уьш. يعني ويتقدموا أنفسهم لله عز وجل ونصرة لدينه. Цара хӀун дина? Ша берриг шайн лаам, шайн нафс охьа а таӀийна, вай Делан элчанна улле дӀахӀиттина уьш. Нусра. Шайн дегӀан дезаш долуш долу хӀума Ӏадда а дитина. ونحن اليوم, тахана вай хьал муха ду? تبلغنا أنفسنا للشهوات. Вай дегӀан марзонаш Ӏад ца йита, вай дайшха хьаннах дойр долуш ду, вай вовшах долун дуьйцур дац вай. Тахана вай хьал иштта ду. Цундела вай цецдуьйлу вай, тахана вайгара вайна гӀо ца хилча Делера, Дала вай тахана цхьа аьтту ца бича вай цец тӀехь дуьйлуш, вовшех хӀара хӀун ду те бохуш. А ваьш лелош дерг гуш дац вайна тахана, вовшийн ца дашар, вовшийн йоцуш йолуш йолу респект эр ду-кх цунах, ларам, пайхамар асхьабашна юккъехь и ма ца хилла. Пайхамар асхьабашна юккъехь вовшийн ларам хилла, вовшийн барт хилла, и барт хилар бахьана долуш, тахана шайна хийла дезаш долу хӀума шайн хилла болуш болчу барт тӀехь юхабовлуш хилла уьш. Тахана вай, хӀара хӀума суна иштта ца хета, всё, аьлла, дӀакъаста а реза ду-кх вай, хӀуманна дац, цхьана хӀуманна тӀехь чекх ца довлу. Кхетий шу? Цундела тӀаккха АллахӀ Дала вайна гӀо ца до, тӀаккха АллахӀ Дала вай толам ца ло аьлчи, тӀаккха вай цецдуьйлуш. А пайхамар асхьабаш, масала, асхьабаш юкъахь ма хилла цхьаберш, дера хилла, тӀом бан, я РасулаллахӀ, вайна тахана тӀом бан кийча дац вай, вай тӀом бийр буй хи эхьара, вай, масалан, кечам бина хир ма бара, бохуш долу хӀума ма хилла церан дегнашкахь. Церан дегнашкахь, амма хӀетте а дукхах болчара бина болуш болу сацам тӀехь шайна хеташ дерг охьа а таӀийна, массо а цхьана хӀуманна тӀехь чекх ма бойла уьш, бойлий? Цо хӀун гойту вайна, лераме бусалба нах? Тахана бусалба нах цхьана хӀуманна тӀехь совца безаш хилар гойту цо. ХӀора со бен вац нийса аьлчи, эзар ма хуьлу нийсо. Нийсо цхьаъ бен ма яц. Цундела цхьана нийсонна тӀехь, цхьана бакъонна тӀехь совца деза вай даиман, вовшийн барт хила беза вай, вовшийн деза деза вай, вовшийн хьашт хила деза вай, лераме бусалба нах. ХӀан-хӀа, суна цхьа а оьшуш вац, со сой валлур ву, бахар гӀуллакх ца хуьлу цунах. Пайхамар асхьабаш иштта ца хилла, пайхамар асхьабаш вовшийн безаш хилла, вовшийн барт хилла. И ду цо оцу дийцарехь дукхах долу вайна тахана хьехам, цуьнгахь болуш болу хӀун ду хьуна аьлча, дукхах берг Делах кхерар, собаре хилар, барт хилар. أيها المسلمون, лераме бусалба нах, вай дукха ца Ӏаш тӀекхочуш иттех де ду, итт де ду тӀаьхьара. И хӀун итт де ду хьуна аьлчи, فيها ليلة خير من 1000 شهر. Шена чохь буьйса йолуш долу де ду иза, итт де ду иза. И хӀун буьйса ю хьуна аьлча, оцу цхьана буьйсанахь деш долу Ӏибадат 1000 баттахь Ӏибадат динчул а хьуна ял хир йолуш, Дала Къуръан чу хьахийна буьйса ю иза. И бохург хӀун ду хьуна аьлчи, и тӀаьхьара итт буьйсанна чохь, лераме бусалба нах, таравихь дар тӀехь кӀад ма ло, хӀунда аьлча оцу тӀаьхьара итт буьйсанна чохь ахь Лайлат-Къадр буьйса а нисъелла оцу иттаннах цхьаъ, оцу буьйсанна хьо таравихь деш хилахь, ерриг буьйса денйинчух тера ву ма элира вай. ТӀаккха оцу буьйсанна нисвала тарло, цундела къаьсттина тӀаьхьара итт буьйсанна терхьаш ма дита, Делах кхерарехь совдовла деза вай, Ӏибадат дарехь совдовла деза вай, вай дуккха а доӀа дан меттигаш ю шуна, вай хьал тоде аьлла, вай барт цхьаъ бе аьлла, вай доьзалш, вай зударий, вай веша хӀокху фитнах, хӀокху зуламах ларде аьлла, АллахӀе вай деха дезаш вай дукха хӀума ду шуна. Лераме бусалба нах, أوصيكم بالدعاء, доӀа дарций весет ду шуьга. Къаьсттина хӀара тӀаьхьара итт буьйса цхьаболчеран Ӏадат ду, юьххьехь иттех буьйсанна, тӀех пхийттех буьйсанна терахь яхар аьлла хьа а вогӀий, тӀаьхьара уггар маллуш. Муххале юьххьара жимма са цеца, тӀаьхьара деношкахь муххале стагга сов вала везаш ву Ӏибадаташкахь, хӀунда аьлча и Лайлат-Къадр буьйсанна со нислур вацара техьа бохуш долу хӀума хила дезаш ду цунна. ХӀунда аьлча оцу буьйсанна йина йолуш йолу Ӏибадат 1000 баттахь Ӏибадат динчул деза ду бохуш хилча, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, боккъала а оцу Лайлат-Къадр буьйсанна чохь и буьйса денйинчех нисдойла вай Дала. АллахӀ Дала боккъала а жоьжахатех хьалха дитинчех дойла вай. АллахӀ Дала боккъала а нийса хила долчу хӀокху дин тӀехь АллахӀ Дала нисдойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أهلك الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك يا الله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.